Na, cov brand no ntau tiag tiag, lub no 16 feet na. Peb twb ua tas ob lauj na, ob lauj ces puv nkaus no li na, ces tshuav ib lauj ntxiv. Los tom no tshuav ib lauj no, ib lauj no yog plaub thawv na. Cov no ces peb yuav mus pub ntses nkaus thiab pub npua teb, pub qaib, pub nquab, thiab pub ntses na. Peb cov ntses mas tau hauj lwm ntau lauj, qhia nej. Yog tsis muaj cov no peb ua yug tsis tau tsiaj ntau npaum no na. Phem cov no sis hnub no peb tuaj yuav tsis ntau kiag li os. Peb tug me nyuam no nrog kuv nqa na. Hnyav tiag tiag. Hey, come here. I need help. Let's get it going. Ces ib pliag peb mam coj mus pub ntses nej saib. Ces koj nqa mov tsi? Coj mov tsi? Los, for ntses. Hais tias ntses na. Npua teb. Peb pub npua teb. Cov brand no ntau tiag tiag cov phooj ywg. Qhov no ces yog rho nyiaj yuav ces yog koj yuav cov brand new na ces kim tiag tiag. Ib hnab no twb 2 dollar no ntshe poob txog ob peb phav. Tab sis cov no ces peb nqa los ces peb ua li no ces coj mus pub peb cov ntses na. Hnub no mas ntses thiab npua teb thiab qaib thiab nquab mas zoo siab tiag tiag. Yog tso lub truck no na, nram qab no ces peb truck os. Tab sis lub no loj rau, lub no 16 feet na, 8 mev na, zoj puas yog na? 16 feet no ntshe zoj 6 mev, ze 6 mev no, nej cov lus Askiv na. Ces txog no ces thauj nram lub tsheb, lub tsheb no nws lub thauj mus pub npua teb na, thiab pub ntses. Okay, man, get more, man. Get the black man. Okay. Peb mus pub ntses lawm. Peb ntim tas li no na ces ntau tiag tiag. Cov no yuav nqa mus pub npua teb thiab pub ntses. Ob lub tsheb na, tsheb mus pub npua teb thiab pub ntses nkaus xwb na. Peb cov ntses thiab cov npua teb mas noj cov no mas thiab qab os. Tuaj mus pub ntses ntag na. Nej cov hais tias peb lub pas ntses no daj daj no na, tam sim no ces nej tsis paub lub yim ntuj no mas cov pas ntses nyob rau teb chaws no thiaj ntsuab na. Lub caij ntuj nag ces txhua lub pas ntses yeej daj. No, I know, I saw a turtle. What? I know. Where's your 22? We need ammo. I need magazine, man. Okay, come on, let's go. Look at that. Oh. Nws ntshai tiag yom. Cov no peb cov me nyuam ntses tuaj kub lawm. Cov no na, tam xyoo no mas ntses tuaj kub coob tiag tiag. Pab no na, pab dub nciab no ntses tuaj kub xwb na, cov no na. Ntses tuaj kub mas lawv ua no lawv thiaj ciaj os, lawv mus ib pab ib pab no na, ces pliag peb pub ces lawv los ntag. Pab Hmoob liab lawm, coj tuaj cog no busy dhau. Okay. Give me some bread, I'm gonna feed them right now. Okay. Mus nqa los wb pub ntses. Wb nyuam qhuav tuaj txog kiag xwb na, yawg Npuas tso plhuav bread rau hauv xwb na. Ne, koj nuv bread puas yog? Twb laib tus catfish no ne, cov no cov catfish qab qab na, cov daj na. Tus daj no twb qab os. Cov no yog tshav no na. Cov no mas muab xwb mas qab tiag. Cov kwv tij, cov no. Ces wb tseem tab tom pub no, ib pliag no ces lawv tuaj ntag na. What are you doing, sir? Koj ua dab tsi, pub npua los? Npua dab tsi? Npua teb los? Tus tub na, kuv tus tub no tuaj pub npua na. Peb cov npua nyob no, rau tus lawm. Lawv mas tshom qhov no sab tiag tiag, los nag thiab mas lawv ua qhov no ntsoog tas li ces peb pub li no na. Cov no yog cov wb mus nqa los ne. Ces tso no ces lawv los noj lawv li os. Peb mus peb tsev ces lawv los mam los noj lawv, lawv txaj txaj muag tam sim no. Ntsoov lawv nyob no. Rau tus npua na. Ua seb lawv ntshai tiag tiag. Ua, cov tsiaj no mas tsis lam nyoo koj saib, tsis lam seeb rau koj. Hey, scare them to come back this way. I'm taking a video. No, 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 no. No, cov no cov npua teb, cov no mas ntxim qab tiag tiag cov, ob no lawv noj pob kws xwb mas rog ntoob. Lawv rog ntxim qab tas tas cov no. Ob no noj pob kws xwb. Rub los kom ze kom nej pom na. Zoo nkauj tiag tiag cov no. Tib co npua hev hauv tim los yog haab kais tas tas. Cov no ces tseem qab tshaj npua Hmoob os cov kwv tij, cov phooj cov ywg. Cov no peb tua noj sai no na. Nej cov phooj ywg nyob dej dawb na, seb kuv mam tua no nqa ib tug tuaj nej noj na. Kuv tuaj saib nej ntag. Nco nej los tau ntev xyoo no nco nej kawg, cov nyob dej dawb lub teb chaws nplua nuj. Wb ob txiv tub pub tso tso ne ces wb mus na. Yog peb tsis tso cov metal sheet los yog cov xeem kas xis no ces lawv khawb tawm os. Tso li no ces lawv khawb tsis tau li ntag. Ces lawv khawb hauv no xwb ne, xa xa qhov no ntsoog tas li na, qhov no ntsoog tas hauv plawv li os, lawv yeej tawm tsis laib os. Nej cov tseem xav cuab npua, nej yug npua teb na, nej tsum ua li no na, yog tus yuav cuab npua teb nyob lub ntiaj teb no na. Npua teb tseem ntse tshaj koj ces koj nyuaj no mas koj tsum ntse dua npua teb os. Cov npua teb no xwb txhob pub kom ntse tshaj yus. Tus no tus maum loj na, lawv niam no. Tus no tus nyoom tshaj plaws, ya loo ya loo tuaj rau yus xwb tus no. Zoo nkauj, lub pob tsev npua teb no mas ntse qab, cov npua teb no. Tua tau ib tug mas ua tib zoo rhaub dej mas zoo hlab, mas zoo ua tib zoo nrob plaub mas muab tshee zoo tej tes tej taw mas muab tsaws tej plab tej hnyuv ntxuav zoo, muab cov khwb nais no ua qab qab mas noj lawm. Ok, thaij no xwb, hnub twg tua mas thaij tag koj ntxiv lawm.